Keep fast and stay close to me. Di sala 1863 de cotyarekî bi navê Newt Knight wekû karmendekî tenduristî ji bo artêşa Konfederal kar dikir. Ew dijî koletiyê bû û wî dixwest alîkariya birîndaran bike şûna ku tevlî şerê navxweyî bibe. You, me, all of us. We're all out there dying so they can stay rich. Piştî birazayê wî di şer de hat kuştin, Newt vegeriya mala xwe li navçeya Jones da ku malbata xwe biparêze. Lê piştî demekê kurt ew hat nasîn wekû tawanbarekê dijî qanûna. You know they shoot deserters, don't you? They runaways? They shoot. I'm gonna die so they can get rich selling their cotton. That's why we left too. Ew mecbûr bû bireve û wî cihê xwe di nav grûpeka kole yên reviyan dît û xwe nêzîkî avê veşartin. Newt hevkariyek digel koleyan û cotyarin din dirust kir. Wî şoreşek taybet bi rê ve bir ku heta hetayê dîrok guharî. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. See anything? He's out there.